Цӕгат Ирыстоны ӕвддӕс хъӕуы фӕзындзӕн гуманитарон нымӕцон профилон центртӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йе рвылазон ныстуаны. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕтӕ. Уыдоны руаджы скъоладзаутӕн фадат фӕзындзӕн информатикӕйы ӕмӕ астрономийы наукӕты ногдзинӕдтӕ базонын. 2019 азы уыцы хъуыддӕгтӕн радих кӕндзысты 160 милуан сомы. Битарты Вячеслав ма йе ргом раздӕхта планетаримӕ дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ йӕ ифтонг кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма йӕ фарсмӕ сараздзысты космонавтикӕйы скъола. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ йе руаджы фӕзындзӕн промышленнон къабазы специалисттӕ. Переломить ситуацию позволит активное привлечение молодежи на руководящие должности. Так появится стимул идти в профессию. И важно, чтобы педагоги с большим стажем помогали в этом. Поручаю правительству представить программу «Педагогические кадры», предусматривающую материальное стимулирование и формирование положительного образа учителя. Надо, чтобы уже в школах велась работа по ранней профориентации школьников. В этом году запускается федеральная программа «Билет в будущее». И правительству надо внедрить ее у нас здесь, в республике.